Wah itu. Us. Mantap. Teknik enter-enter. Wih, nilainya. Wot. Kuat teram nih. Halo, assalamualaikum bos. Ketemu lagi dengan mancing santai, Mak Slep. Ini saya sedang belajar mancing umpan lumut batu bos. Teknik enter-enter nih sama pendekar-pendekar tersier ini bos. Halo, ini Pak Gun, pendekar Mak Slep. Pendekar satunya itu Om Didi, wah pendekar tersier juga itu sama Pak Wit. Sudah berjalan ke sana. Ini teknik baru bos, mancing enter-enter pakai lumut. Tadi saya sudah cari lumutnya, lumut batu. Nah, ini bos, tekniknya bos, mancingnya di sungai tersier, daerah Lodagong ya. Ini Ngunut apa daerah Ngunut ya? Ngunut. Oke bos, seperti apa keseruannya ikutin terus ya, Mak Slep. Nah, ini bos, teknik enter-enter itu pakai lumut batu. Nah, ini diambil dikit-dikit bos, cara ngambilnya gitu. Nah, cantik lumputnya. Nah, nanti dipasangkan gini bos, rangkaiannya itu selendang. Nah, ini selendang berapa pak? 3? Selendang telu jajal. Wah, ini nyoba selendang 3. Jadi itu jaraknya dari pelampung sampai pancing itu sekitar 1 meteran lah. Oke, lanjut bos. Siap. Nah, itu tekniknya dihanyutkan di sungai mengalir, bos. Sambil ditunggu kimpulnya ndelep. Ini sampai jauh mata saya nggak kelihatan. Oh, itu para pendekar tuh masih kelihatan. Pak Didik setrek enter-enter. Mantap. Ini bos. Inilah teknik enter-enter. Mak Slep bos. Slep. Lanjut. Setrek bos, kok yo gak ngomong. Oh, dikira cantolan iki. Wih, mantap. Wah. Wus. Awas, wus, lari terus, wus. Wah, lumayan besar, bos. Mantap dari enter-enter. Awas. Gede. Cihui. Alhamdulillah. Wih. Lumayan, bos, treknya, bos. Nih, babon. Mantap. 5 jari. Masalah bos. Mantap. Oke, lanjut. Ini bos ikut gumbel
para pendekar-pendekar ini bos, biar saya bisa strike. Ini saya belum strike. Lagi bos, strike lagi nih. Mantap. Nih bos, strike lagi bapaknya. Mantap. Lup. Mantap bos. Nih, strike-nya mancing enter-enter. Wus. Ada lemu iwake. Iwat dibut. Belum kelihatan ini. Waduh. Masih ada, Pak? Masih. Ijek toh? Wah, itu masih ada ikannya. Sabar. Itu bos, mana ikannya belum kelihatan. Di wae iki. Loro mang berarti sijine ucul paling. Bisa uga ya. Wah, itu bos. Narik terus, bos. Mantap. Itu. Mantap. Teknik enter-enter. Nilainya. Wot. Kuat teram. Nilainya jan sak tabok. Mantap. Pak Wit. Mantap. Dapat lagi 3 ekor. Pak Didik 1 ekor, saya masih boncos. Mak selep. Bos. Om Bisi strike, bos. Mantap. Strike lagi. Saya tak jadi tukang syuting saja, bos. Yo, Dimong. Wah, gede dik kat mang jaremu. Yo, entut-entut iki lho. Wush, itu bos. Yo, wush. Lumayan. 3 jari. Sik kurang gede, Dik, jalukanmu ketoke. 3 ekor dan saya masih boncos. Mantap. Buaya resek wae iwak. Masa iwak, Bang? Iwak. Wah, men. Ya, ketuk-ketuk loh. Iwak, strike maneh bose. Babon neh iki lho. Lho. Lah. Apa to ya? Ini digeret ra kena iki. Tanggah milih ya. Lah aku nang mburi dhewe lho. Ada yang mburi dhewe lho,
Ayo. Diwake iki. Ini bos, strike bos, enter-enter ikan nila. Masih belum kelihatan ikannya ini. Wah, ini bos, kelihatan bos. Wus, itu bos. Wot. Itu bos, besar lagi dapatnya. Mantap, Pak Wit. Jos, sak tabuk nih. Ikan sedang dolan. Trek bos. Setrek bos. Saya belum setrek sendiri, udah dapat 2 itu. Bos. Bro nang ngidul, Mam. Ngidul. Enggak. Cuma tot ning ngalor. Bos. Mantap bos, itu bos. Nah, iya nang kono kamu ngo. Mantap. Mak selap. Ini jarene resek ganjinge. Ini lo adep. Wih, setrek bos. Wih, alhamdulillah. Akhirnya setrek. Mantap. Mantap bos. Wah, hihi. Biar. Tolong. Ya Allah bos. Tolong. Setrek ini bos. Setrek akhirnya ya Allah. Awas HP-ne kok. Ini dipacal. Waduh. Col. Ya Allah. Lepas bos. Aduh ya Allah, lepas bos. Grogi. Belum pernah setrek ikan besar mancing enter-enter bos. Mantap, lanjut. Tuh bos, Om Didik bos, setrek lagi, mantap. 5 kom. Wih, setrek bos. Setrek bos. Wah, itu bos. Saya setrek bos. Wah, alon-alon. Oh, gitu loh. Sip. Sare. Nggih, dapat ilmu bos, setrek. Nggih. Nikmati iwakku dhewe kalau ya. Iya, Oh, ngoten nggih, sip, setrek bos. Mantap. Alhamdulillah.
Alhamdulillah tidak bocos. Doke pecah, doke. Doke pecah. Alhamdulillah bos, akhirnya. Wih, tuwipis bos. Kurang tuwi iki. Setrek bos, lumayan. Dihitung 4 jari lah ini, 3 atau 4 jari. Mantap. Tadi yang satu lepas, ini dapat ilmu dari Pak siapa lupa. Dapat ilmu dari Pak Yar Jagung. Nah, disuruh mancingnya nggak langsung dilos, ditahan ulur tahan ulur. Akhirnya dapat. Mantap, mancing mania Mak Selep. Nenek wong oleh. Wah, lagi ning aku mak. Lah kuwi. Ubul. Sek ya. Gayane. Tas teko wis setrek neh. Lah kuwi wae. Mantap, Pak Wit. Poin. Musuh datang tenanan. Pak Selep. Wih, trek bos. Wih, setrek bos. Trek bos. Mantap. Trek bos. Wih. Trek bos. Trek bos. Wah, lemu aja nih. Tutup nih. Oh, ngono. Nah, dapat ilmu bos, ini suruh masukkan ke dalam pancingnya ini. Wah, lah kecil juga nih no. Oh ngene, yo kagak dicelup nih. Duh, nyantol. Nyantol liwak wih. Alhamdulillah dikira besar bos, tapi bagi saya sudah besar ini. Mantap. 4-5 jari. Dapat 2 ekor. Teknik enter. Mantap, ilmunya Pak Wit, mantap. Ini jadi spot mancing kita hari ini. Sungai dekat warung bakso bos. Ini warungnya bakso bos. Ini sungainya. Kita tadi mancing di sini. Wah, itu kelihatan para pemancingnya, bos. Mantap. Ada warungnya yang lapar bisa makan bakso di sini, bos. Mancing teknik enter, mancing mania Mak Selep. Oke, bos, ini saya istirahat dulu mancingnya. Waktunya jam makan siang, bos. Makan bakso sini, bos. Oke, lanjut. Nah, ini bos, baksonya udah datang sama nasi. Saya kelaparan ini. Oke, mantap. Gurih pol. Mantap. Si kecap. Sambal bos. Oke bos, saya makan dulu. Oke bos, ini debit airnya bertambah dan ikannya sudah jarang mau makan lagi bos. Ini
Om Didik. Untuk sementara perolehannya ini bos. Mantap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perolehan Om Didik bos, 6 ekor. Kita lihat perolehannya Om Wit. Ini bos. Ini perolehannya Pak Wit bos. Mantap, ikannya besar-besar bos. Nila 1, 2, 3, 4, 5 ekor. Wah, berat ini, ada 2 kilo ini. 1 kilo sama sandalnya katanya Pak Dut. Pak Dut dapat berapa Pak? 3 ekor ya? Pak Dut dapat 3 ekor. Oke, saya cuman dapat 2 ekor sementara. Oke bos, ini perolehannya Om Didik 6 ekor. Ini perolehan saya bos, 2 ekor saja untuk sementara. Oke, mantap. Ini bos, ternyata pendekar tersiarnya dicari pindah ke sini bos, itu udah dapat ikan itu. Iya, dicari-cari gak ketemu, ternyata pindah ke sini bos. Oke, lanjut Om. Siap. Oke bos, ini berhubung waktu udah siang, mancing saya hari ini cukup sampai di sini dulu. Mancing pakai umpan lumut batu. Target ikan nila bos, ini perolehannya Om Didik dapat 6 ekor ikan nila. Sedangkan saya cuman dapat 2 ekor aja bos. Ini bos ikannya bos. Pokoknya enggak boncos. Yang penting nggak boncos. Tadi kayaknya ada yang babon lepas 1 bos. Oke bos, semoga menghibur. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya ya. Mancing santai, mak selep.